Msani mpanyimfo aka ade ato no aboa kotere etime ko ekowe ni mako na emum no ehun susanso ba na aboa efe na ponche no na etim fifiri sisi okọ club efe ni Kumase Asante Kotoko eja eda saa club mu no enye jaketuo ni na afa interview a Justice Nkukuble okọ NPFM Sports Eco Grantee hosted by Bright Kankambodu na wo a wonim se saa interview ni mu no na Justice Nkukuble eko eto abonten se Kotoko players na omo Clubhouse ewo fumusa no boys in lifestyle mu live no hono no wi no shisha ene se we fa we girl no nso fa we sugar mommy nti maasem na ko hibra nko a na omu Clubhouse wa omo nti abra Justice Nkukuble di sansem betu dwane ma Kotoko supporters no omo bu efu yie pa ema omu na kasa wiase de obi ne ho si ne ntoma gofin hata abontinti se nimo bi se ekura ekoso wetim no mu a ehu hia se wa grant interview no be kasa ansem o abonti because team no mpanfo mu your IMC for ha bibia ni a obetima de akoto wo manim na eba na sasisi ni yam no kasa ya no IMC for no led by Nana Apenkra kwasi awu a ono the chairman of the interim management committee na omohwe Kumase Asante Kotoko no led by his assistant friend James Akwasi Apia ono medetwe no Blasters coach no oman say ne ya omo call for emergency meeting say Otumfuo Osei Tutu II do te krawe brawe woma so episode movie say the name ekono ne lifestyle boys no live no Clubhouse na wo fumusa no ohwemfo ni ya etwagu yi wase ho ya we Kumase Asante Kotoko no the Clubhouse fe fumusa hona place na da ya momoduane anopa ya sa momoduane enumre untua light bill untua water bill obia die with them bian fully furnished air conditioner they say omasum dwo man kasa bibia we inside toilet and bath everything is intact in the room then so na dote brawe kare woma so chirim say ensem a otetena abonten hu behia say Clubhouse no kwa no shutting down na place no obia be call the town mu na akọ high no kasa na dance ndi obekọ akotena o yire so na akotena o yire so na akọ se utua water bo na se utua live bia bo hu se local ya na eje tebusa form no kasa ya ene Kumase Asante Kotoko IMC empanfo no omo Asia place na especially Muhammad Kamara because abra Justice Blay eko PFM no mahu se goalkeeper fan Muhammad Kamara no eba shisha eba se hwiwi a waya de yie pa nti ma refi se emire bi Kotoko fo kodoma ema go bi ko hye Kamara chirim se ball no ba no wahu awia kodare ni se na boy no wa hye bruta ena odeda pool nti se ball na wi mu ba huma bi ball no kwa na bo hwana ball na akwakohye ema refi se president cup yam ko ball na se ya Kamara ball ese otime chi ni pun ano no se jim na ball na de aba afa na motium na ahye na se wi na boys ne hye ne camp na omo de ba park so eno na emwa omo ena Joseph Ablonso obi ono so no Justice Blay ema ehum se ono so na ba se yemfa wisie pa waya de pa especially shisha into Kotoko Clubhouse na ofumusa ho na shisha de waya de pa ena kwa mpoku omo striker ne de this we hu girlfriend na kuku obechina we ni sisi ya enam se o chirim se ono dizikaba ma se kwa mpoku no ko sia kan edema USM OJS ewo Algeria nti obo chirim se ono sika on ho nti we Kotoko player na so girlfriend obi so ni biri sika sisi ya kwa mpoku beche no awe ni sisi ya ama odi bidi na danfo pa Justice Blay ama Justice Blay chirim so no kra konya sugar mom bi a na sugar mom no tia yie ma ne pa na along the line no kwa mpoku etim ko si na chi ekoka che sugar mom ni se ono no de kwa mpoku no o sika ama kwa mpoku at me fail sugar mom no o fail the tank man no ba Justice Blay na no ni sugar mom ni di enante no wontim kwa nto battle crown fancy woman ne ka mukura da tebusa for the name ka kon de ahwe yi a na next season the 2025-2026 season no in the Ghana Premier League na ahwe yi a na Kotoko Clubhouse na ofumusa no do tip crowd brawe woma so no wa close no down na place no obi akofia kwakodi ne yere adrian ena biem so no omo team manager fe no hini brinya no ono so pressure koso yie pa se hu behia se o step down am se untimi manage place ni ye the insubordination recalcitrant lifestyle place ni dana too much get it out of hand because otieti mo say oko fumo sa ho na ye frɛ hotel bi camp
Martin honum place ne duro wi a mom ko we honum no enye market wa nti so we team manager na we team manager no wontimi manage ne ma na da bia ensem baba ntre dia ne hu be hia say we step down na obi fufuro so ba be take the job as the team manager ma remfi say before say ohini brinya ebe serve as Kotoko team manager no na owura e fe no Gordon Ablodi ono ena na team manager de makuma Asante Kotoko na bra Dr. Kwame Chen Otumfuo appointed ne say oma meye Kotoko board chairman no Oba no ena obe appointed ohini brinya say wonye Kotoko team manager nti nei no se na dwuma enso ani na dwuma no aba under attack ya ehu be hia say ohini brinya so betimi de ne tools ato as a team manager na different competent persons so beba abetikuva nti se ne de nti en say kan say ahwe chances are higher say players no yemo obi afri Clubhouse wona na afa ne dai na place na feed obi akotena na busu fie na omo abatraining everything. Nti abusuafo e ma refi say obe subscribe to the BBC Ghana.